Buenos días, aquí tenemos un generador de 500 vatios hecho con imanes de microondas, escogido de los manufactureros de los microondas, o sea reciclado. Vamos a prepararlo para hacerle la prueba. Vamos a probar primero con corriente alterna y luego con el puente de diodo del capacitor, corriente continua. Aquí. Ok. Vamos a girar con este atornillador. Un poco recio. Ahí está con corriente alterna. Ahora, con corriente continua, vamos a aplicarle ese puente de diodo con ese capacitor. Ahí está a 40 voltios máximo. Voy a poner esto aquí. Otro acá. Vamos a girar ahora. Ahora lo voy a hacer más estable porque continúa la corriente. Como pueden ver, vamos a probar con este lámpara LED. Aquí hay que identificar el polo, porque al hacer diodo LED, de positivo con positivo y negativo con negativo. El positivo, este es el negativo. Vamos a darle. Estaban pegados volando. Okay. Estaban en cortocircuito. Como ven ahí, esa lámpara es de 14 voltios. Es todo por hoy. Suscríbanse a mi canal y denme like. Gracias.